Niisiis, Kai Kaia, 21-aastane Türgi esimene on minemas. Tõepoolest suht vabariga, selles jooksus 27 minuutit, 24,9 on esimlik rekord. Ja praktiliselt minuti on väljastatud kõiki oma selles jooksus kaasejooksjaid ja konkurente. Saab siis näha, kas saab Eestil pinnal näha ka pikka aja sellest jooksus on kuni 10 000. Alla 30 minuti, võib-olla seda olema 9 minuutit ja pole võimalik, et 8 minuutit ja võib-olla jõutada. Season best 27-24-09, and also he's holding the European League. That will be the Turkish Ali Kaya. His personal best ahead of the others by over the minute. The British Mark Scott is in the second position in the best performance table at 2015 with the 23-3. Now in the shower, he's in the third position with 28-3.69. The record of the Athena is 28.35.8 seconds here. Was ahead by 9 seconds already. The two laps were behind. And Kaya is doing really good right here, and it seems that the first kilometer, 2:41. Selle tempo, millega tuleks olla 27. isegi. Ja kas usku mannumas tõesti Kaia tiitlivõistlustel läheb selle peale välja ilma järjest, et meile kuulta, kus ei ole tõesti motivatsioon, mis nii muu kui aeg kuulmeda seda niikuini. Aga siin on ka meie osa, kus olete me siin väga kua häältet. Kui on 50 aastat Kaia Kaiat elutada, siis me näeme ehtisid Eesti maailmavarsis väga, mis Eesti pruugid rahtimast ülekandeks tematikas ei ole. So Ali Kaia is doing really good, and the current pace 2:41 was the first kilometer. That is a time which tells us the overall time of the track is 12 minutes. So let's give a big applause when Ali Kaia again arrives here from the back. And the first in the finish light here. So he's doing a really great job without any pacemakers. Running only by time. Let's hope that we'll do fine. Ali Kaia ja on teisiin. Siin Rashi, Kevin Clements, Koff, Mihail Pedelone, Mark Scott, Brandon Hargreaves, Osemjali, Paul Šostak, Astra Tunnel. Järgne grupp tuleb pilgu. Läga tuleb üks meeles, aga siin on Ali Kaia ja hirmise lepo on profil 241 kilometrit. See on midagi sellest, mida tõesti ära kiin ajada. Kui 24 kilometer on palju jäänud, siis vaatame välja, kuidas läheb. Ja kas on siis tempos mindud. Tundub väga interesantne, et on tulnud. Nii, saate siis veel
200 meetrit. Tulla ja me saame teise kilometri läbi aga Ali Kaljale. Kas sa teed maalikus hirmus, kui nad samas võistusid täpselt jätkama? No, kes see oli? Ja mis siis on teada, mis ta siis on, kui uskumatu keerakus 100 meetrit, aga siis sisse võtta siin. Ali Kalja! Kolmukas. Наличный результат по-любому идет, Миша. А он уже убежал, Аликай? Вон он, нет, он на круг еще не дал. А, это замыкает на круг? Или Аликай он там убежал? В смысле, нет, он еще не замкнул на круг. Аликай, он тот бежит, который? А? Аликай, он тот, который бежит? Да. Это вон он, оторвался. Я просто вообще не вижу это. Ja see on ma arvan, et see on nüüd juba jätkuvalt, kui 2 kilometrit tarda järgitab nii. Ja kus on kamerus, ma tõen. Aga siin täna siis, siin kus on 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 üksinda rikalt ja ajaga ja avistest ta ikka saavutas, ma saasin Aika ja siis jooksmas. No ilmselgelt oma siitkonda seadud võibolla kõrgu paratina, kui ma olen mõne rikmalt. Ja olen suhti, et see on täimus. On maladies, et see võib kodekki süda. Selle kõrgul täna saame siis teha. Ja peakoksista, et Šaara ja siin Rätsiku ja Mark Scotti juhtimisel juba ütleks üle 100 väikese vahega tulemas. Nii et Aika ja tõesti väga viimse vahe sisse jooksnud juba üsna võistluse alguses. Ja kõige meest meesi vormis siis, kus ka meeste kõrgusõtte kvalifikatsioon. Ema rada pidi kulgemas ja ehkalt rada pidi kulgemas, kus kokku siis 18 ja 12. And the men hunt on qualification, we have 8 athletes who has geared more at the 250 and now there are minor athletes. Ja pole võimatu arvestades, kui tegelikult palju on siin võistlik, et äkkist kõrgust 18 võtta. Aga uuesti Ali Kalja, kes Капец, да, он просто сильнее, не знаю. Кто из нас, Алика, я умкал бы 2,43, мы здесь были 8.09.4 2.46 peale on need tempo langevad. Tempo langev natukene, aga ikkagi 27 on need täitsa siikuks. Ja 2.46 siis ka see kilometrega üksi ostase on muidugi keeruline. Ehk esimene kilometri võimaltest täiesti ära. Aga uhkelt läheb, aga pole võimaltu kõikusel, et tuleb seal lisa uhki juurde. Selle kõigi kohdistma seal. Ja aja, siis paikselt kasvatab vahemaks teiste jaoksjatega. Ja seal järgmises suures peakoppis, kui nii võib öelda peale Ali Kalja, ei ole otsustavaid liigutusi tehtud. Keegi ei ole veel võistlusel sellises faasis sulgenud kiiretada, nii et toita seostuse seljaraga ja inimeselt. Aga juht ükskõige jaoksid liigutu. Isegi puhut distantsi mitte. Oi, seal on nüüd paha luua. Kiimist liihavari järele kohtelikud, jah? Sulle saab nüüd siis kõik. Tuulde ka seda. Ootamata see rahul pärast nüüd hästi. Nüüd läheb edasi, kui Ali Kalja muudki vähem ja vähem jõngi 9 saab, siis ta on juba läbitud. 16 võib minna. 16 to go, Ali Kalja. And when the first kilometer was 2.40, the second kilometer 2.43, and the third one was 2.46.
ja peagrupis ja siin Rasmus Itaalias arvas, et oleks paras hetk ise tempot tegema minna ette, nii et vahetas Katjan ja Shannara kohad. Nii et seda gruppi vielä Rasmus Itaalias ja siin Rasmus. Kõrgused, kas samal ajal
знаешь, они во второй дорожке. Ja, Annika ja Uhke, süßen, dass es
minema seal vaatame. Kuidas on minema, siis
что, вперед вышел? Да, он третий идет. А не второй? Шагаю по бросу.